I regret the first day ndiqala udibana ne-life yobugenzi. Ufika kwami kule life, I was trying to impress someone. Ndanzama u-impress imithi man, sendide ndikule ndawo ndikuyo man. No, ayikwazi uba njalo. How come ba ndibe sisigelekeqe eside sibe sisigelekeqe esikhulu naphakathi eprison? Izinto nandikhula ndizibona ezifilimini man. Ndiyafika. So I was already sendiyinsizwa ndili-26 elikhulu futhi. Phana banesitayile sonto ba bakubethe bakugalela amanzi. Uba la manzi awakaqhumi awakakabethwa. Make sure that you subscribe on this channel. It helps a lot. Don't forget to watch the ads. Don't skip the ads, guys. It does something on YouTube too. And also like the video. If you like the video, it's gonna go to more suggestions kwezinye YouTube zabanye abantu. And also please comment what's your favorite episode or what do you see in this platform that you love. And also you can press the join button. You get the badge, you get exclusive content and also members only content. Uzwakala nganeno yangoba ufuna ukuphoswa yilento uzikuphathela okuhle kodwa ngena. Hey Grootman yam, otherwise kunjani Grootman yam? Ekuse kukrand bhuti man, kusho next man, kukrana ku? Hayi kuhle mna wethu man. Masibulele nje ithubo siphelwana namhlanje uthi uze. Mhlambe abantu abangakwaziyo abafana nami. Mhlambe xa unothi mhlambe uzazise just tell us more about yourself ba uLaser ngubani kanye. Okay. Hayi naman bulise konke nakubabukeli wonke umuntu. Igama lami ndinguLaizo kaHangana. Ndisuka kulamhlaba ngapha eLady kulale semqhukhwebe phaya. Kodwa ke ngikhule lapha eKapa. Ndakhula ke ndingumfowabo okhulele ecaweni. Ngikhulu utatame engupastor. Nomama wami ke ngumamfundisi. But ke ngokuhamba kobomi man ngokudibana nendoza ngaphandle. Lapho ndizibona sengena kula life ye-crime, uyabo, kula life yobugebengu. But ke kwenzeka senzeka into ezinkulu ended up ndiyongena nasezitrongweni, uyabo. So spent a lot of years in prison up until ndale ndafikelela ixesha lento ba no, I need to change, uyabo. Ndade ndazitshintsha. Kwafikelela nexesha lento ba mandiphume ke ngokwetrongweni. Ngithe uphuma kwami, then I discovered that ndisakhula ndandithanda i-art man, and more especially kwecala le-acting and music. So I decided let me go back man and try to find myself, uyabo. And then ndazibona sendiyithanda elicala lomculo kakhulu, and then ndapusha more kwelicala lomculo, and also nakwelicala le-acting I'm still there. So ndingulowo mntu ke andazi noma ndizicacise right now. Hayi no uzicacise kahle kakhulu. Mhlawumbe xa unosicacisela ngcono mhlawumbe inoba i-childhood yakho ibinjani? Hey childhood yami yo andifuna uxoka Grootman. Bona ndikhula grand man, ndikhula kwifamily right. Tatam he was doing everything for thina, yabo. Ndikhula no sister bami abayi-2. Actually ndiliwele ke no sister, kube khona sister wami omdala. So sikhula kamandi man, zange kwathiwa thina elaxesha safunda most kwakusekho school fees, kwathiwa ekhaya sibhadelelwanga school fees, zange saya esikolweni ngezihlangu ezigqabhukilela. We were getting everything. Life yethu it was more close to Nansiki soft life, but it was not soft life though, but it was close to that life because we were getting everything. My mom, she was a professional nurse, so inyuku beyingeyondicaba inzima kakhulu edladleni, you know, we were getting everything. But ke ndakhula kamandi ndazofikelelwa zizinto ke ngokuzoba stoti. Phofu ke imedi le yandenzani bendiyafikelela kweza zinto, uyabo. Wow, awala le medi yenza ntoni? Okay. Le medi I remember ndandifunde Cape College. So njengoba ndifunde Cape College ndidibana nale medi. So sidibana phofu i-out yam yayifunda eTrafalgar High School. Mna njengoba ndifunde Cape College. So saba ne-sit-in ekhaya endlini kamakhulu wam engekho ese-Eastern Cape eKhayelitsha eGraceland.
so sacinga umakhulu ngangekho yama niyazi xa siningamalight ngiqonda ayukhat sizithengele nje iways osela nani sizenzele isiti nje eGrand. So i-out yami yona ize ke ngoku nabantwana ifunda nabo izwakale nabo sicibuze nabo Grand. So I ended up didibana nenye imate phaya uAsana dibana nale mate. So saba Grand sa right zahamba insuku ended up ngokwasande ethandwa nasedladleni eqhelwe saziwa nam nje mehlala nomakhulu wakhe phela umakhulu wakhe and understand although umakhulu wakhe ke she was acting ngathi akayazi into eyenzekayo engathi we are just friends kuba sasimconvince uba we are just friends though, but ke sabe sithandana sijola kumandi yonke into right. And then hey suddenly noba after a year uyabo simane sibonana silindana naseziterminals town xa kuphuma isikolo yonke lanto. After a year wasuka wadisappearisha efonini and sasijola ngela xesha kwakusekwe zanto kwakuthiwa ngomixed uyabo. So ufumaniseka abantwana besikolo nina airtime kuthi uCell C for free kumixed ngofuna eninzelana please call log in ezawe sisenzelana ezawe. So xa ndimenzele ezawe akarespond akangeni kumixed ndizama airtime imfonela kabamba ifoni yami, then I was lost uba I wonder kwenzeka ntoni uyabo. I ended up ngenye imini qonda no man let me just shoot ndiye kokwabo bekanye bro. Xa ndifika kokwabo ndingene kokwabo, but xa ndifika akekho ndiyaphuma ke ngoku. Xa ndiphuma ndidibane nosister wakhe phandle athi usister wakhe kum yo la izofuna ntoni apha. Ndithi haba ndizojonga uAsanda. Uphi man? Athi yu hayi yohlukana wena noAsanda. Habo why? Hayi yohlukana noAsanda, uAsanda akasekho kwezi league zenu kasajole nezi-student. Ndithi hey uthetha ngantoni efondini? Athi ama noAsanda zangaxelela uba ebene-boyfriend ibisetrongweni. Yabo hey njani ngoku? Hayi zangaxelele loo nto. Then ke ngoku i-O yakhe ibuyile khona uSwitch ngoku ubhizi uright noSwitch wakhe and wena sozukwazi ukumaintaina because uSwitch umthengeloni noni because uSwitch liginsa and unaye nemoto. Apparently the guy was driving a City Golf yabo. Naye nemoto ntontoni wena sozukwazi umaintaina esa standard myeke man. Yo bro like yo ngagowa ngalamini ndaphuma ndahamba ndayokhwela ibhasi. I remember yena wayehlala New Cross Road mna ndihlala eKhayelitsha at that time uyabo. So ndokhwela ibhasi ndagoduka ndistressa ndingekho right. Akange kuphela ezimini nemva kwalawe noba after 3 days or 4 days bona mana I don't believe this thing man ke ndiphinde ndiye phinda ndaya kokwabo. When I reached there still andimtholi uyabo. Xa ndiphuma phaa kokwabo ndidibana nayo hleli emotweni kwi-City Golf and there's a guy kwi-steering wheel hlela apha nantsikene left. Bra ndenze ngathi andimboni ngoku ndimbonayo ndayigqitha laa moto because nalo noyoyika le out ihleli apha ndiyazi uba mandicinge ntoni. So yena avula ifestire andikhwaze la ezoye ndiguquke ndize xa ndifika angathethi nakuthethe le out ithi mamela mtshanam mani yabo awungwalapha mos wena ne waseKhayelitsha. Ndithi yasho ngwaseKhayelitsha mamela andifuna uphinda ndikubona para wayezotyiwa iliwi atsho ikhupha inzerere yayo nebharini khoma ngenzerere ngqo. Ndithi hayi Grootman nayu sozuphinda undibone ebhutiraye ndivaye ndibeke phantsi ndivaye ndikhwela iteksi ndigoduka. Mamela ndafika ndi-wrong ekasi. And then I knew it uba opposite edladleni kukhona i-out encinza ikari. Ndiyayala out ispecialize ngalawo ibhizi zezawe ncinza ikari philela life yobuginza. Ngathi ngiqala ukwehla eteksini phambi kwasedladleni ndayongena kulaa bhara nangena edladleni. Ndafika ndathi kulaa bhara Tasira ndicela Grootman man cela undenze ndifane nawe. Cela noba wenza ntoni Grootman noba yintoni but ndicela ufana nawe noba yintoni oyenzayo ndifuna uyenza ndifuna ufana nawe Grootman please man khawuncede bhutere. Yho yandigxotha la Grootman kudinza uzophamanela apha wena yi Kapa man ndiphume ndikhathazekile apha ndiyogidla edlaleni. Kuthe inoba phaa ezikhathini le way yenzeka ngabo-3 emini the phaa ezikhathini ngabo-6-7 lidiva amafleyiti phandle. Xa ngomntu uqela ukhwazwa ngamafleyiti mos mna ndinganakhi. Qha ndive kholo mntu ukhwazayo Ndira, i-nickname yam endikhula ngayo ndikhula ndibizwa noNdoda ikazi. Ndive kholo mntu Ndira
ndivule xa ndithi utasira nesikhala sakhe amajita ekumiwe ngekara apha boma-golf trees kugcwele mani uyabo ndiphume ndiye xa ndiyayo kuthi kudinto nxiba ngoshoti siyasipana ngoku ndonone kuthi nxiba i-tracksuit nxiba ube fresh man siyahamba man faka ihudi guquke nam ndoyika nokoyika but ingqondo endifuna uyenza liwi guquke ndinxibe ndijoyine amagrotman apparently ke ndandisendikwazi udrayiva because ndikhule ekhaya imoto zikhona ndadrayiva at the age of 13 years uyabo so ndiyakwazi udrayiva elaa xesha bendibuzwe ekareni uyaqhuba mos ndithi amagrotman ndiyaqhuba kuthiwa masambile. I remember we went to Belvin safika apho sancinza imoto apha. I remember i-City Golf le moto sayincinzayo wehlika le grotman yayofaka into engathi licingo phaa emotweni yayivula yabuya nenye yetsolo apha ingathi i-Allen key but iflat itsolo yathi jo mamela ngugoqa le fika ufake phaa isteringini bekuthi gcwale jije kakhulu izasitata laa moto sivayo silandele ndiyenze nyhani lewi yabe ke ngoku uncinza kwethu laa moto that was my first round. Ncinza laa moto I didn't get paid ebusuku ubuya kwethu nale moto caphuka ngqona ndiyuziwe but zatshintsha izinto ekuseni phinda ndikhwazwa ngeflate xa ndiphuma yenzeka Friday liwe on Saturday yandikhwaza ekuseni andithi 1,000 rand utasira Grootman habo kungathanda ndiyabuza utasira emalani ubona xa ulight uyokhamisa imali eninzi utasira kwenzeka ntoni ngoGrooti man mamela buthe usipanile mos wafuna inyuku nansi inyuku yakho ndincukule 1,000 rand imali engaka. Apparently uthola kwam le nyuku ndabaleka ndayotshona eWaterfront ndayozifela. I remember ndafika ndazithi tracksuit kamashwabane phaa ye-Pro Action ndathi iteki yam yebhuti elokushini culture phaa endanyusa umlenze wamapha ndafresh man elaa xesha lentshwabza ngeli xesha lentshwabza ezilokushini culture budi qonezobela ndimanzi nyhana hayi jonga uzithole ndiyaphi xa ndiphuma phaa uphuma kwam phaa eWaterfront habo ndiyojonga imedi yam ndifuna uyayicavisa batsho ndimanzi usengwani lowa uhamba nalapha ndiqonda no ndifuna uyombonisa kaloku uba hayi andithi ngoku like I'm pushing into yoba I'm pushing into yoba man-impresse yena ndizama umwina over ngebhari ndiye phaa xa ndifika phaa andimtholi ndidibana nosista wakhe vyevye man uphubani besothuka usista wakho akusekeza themba kuthiwa awuseqhale umhle bisithi hayi botshomi ukhalile awusemhle ndama nengxaki andisafundi kaloku ndiyasipana man uyabo and umanzi ngelaa xesha xesha ndinetshintshi yam erayithi uyabo athi ndibuze uphi Asanda athi yena no Asanda akekho man uhambe nalaa mntu wakhe ubhorayo ndithi okay mamela ufuna sifumane noba yi-2-3 man uyabo nje kwezi plek zalapha ndiqona ndifuna umlinda man Asanda obvious soze bangadibani ndifuna umlinda so masibe simlinda siphele siyongena kwenye irhuntshi afike ethenga iphekha apha ngeshort sihlale sisela sithe sasela athi gqi emnyango phaa Asanda ndiyancuma nantsi ngedam khawuthi sandomngena me bro xa ingena kwathi gqele out emva kwakhe yangazetshone phantsi kwetafile ele out iyandibona eyaveleza straight kule tafile yam yaqhabula into yayo ibeka su anjonga athi mtshana bendithini ngoba umane usiza iqhuma Grootman ilibizwe ilimedi man Grootman bengasozenza apha mna ilimedi nalimedi bindifenda fast apha uba mthi ndizoba nedrama awubizwe ndim man ubani apha hayi akayekele idrama yakhe itshingxotha lebhari endiphile ndithatha iphekha apha ndiphume ndivaye ngqondo ndikhathazekile elimedi yam nangondimanzi sandijongile yandinyevulela ngqondo ilimedi noba ifakwe yintoni ile bhari man uyabo ndiphume ndivaye ndigoduke. So la life iqala ngola hlobo ke because na late that day ndibuya phaa aphinda nazokhwazwa ngamaGrootman baphinde kuyothathwa enye ikari ngenile ke same scenario na the following day walahlelwa inyuku. So I was like hey xa nomncinzayo ezi moto every day sistina moskum every day zathola 1,000 rand every day. So apparently abanjalo but kwezinye imini beyi-600 ezinye imini be-800 ezinye imini be-6,000 rand ezinye imini be-more uyabo. So I was like ndake nalibala kancinci ngaloo handa ndizama umimpressa ndaqiniseka kule way I ended up ndibalulazi nobheka esikolweni because ndifuna upusha le way life ndiyibona kule way. ubetha phaa kugrade bani umbethayo ndenza u-level 2 kaloku u-level 2 it's more yeah like 10 yeah uyabo ndenza u-level 2 phaya so xesha lo level sile levels so ndibhizi lo way. So ngoku
phana kwacaba andisayi ke ngoku esigela. So nje beningasayi esikolweni ndibhizi zezwi, uyabo. Babhizi kwam ndaphela ndilibala ngala mate, ndaphela ndifowukhasa kule way, uyabo, up until ndade ndabanjwa, uyabo. First qala ubanjwa, life yam ndibanjiwe most many times. So ndandiqala ngelaa xesha amaGrootman ayandithengisa live that day ndibanjwa ngayo, qala ubanjwa. La maGrootman siyile eSomerset, sifike bavula imoto, umthetho bayifika bona bayivula imoto, nandingene ndiqhuba imoto, uyabo. Bavulile imoto, ndayongena emotweni. Xa ndiqala ungena emotweni bandididisa ustarta le moto, imoto ayivele istarte very easy, you have to fight with it, yabo. So ndinyikinyela xa ndithi yho imoto seyingqongwe zizecurity. Xa ndiqala uphakamisa intloko, nantsi laa moto la maGrootman iphuma ibaleka, ndiqonda Thixo, hayi andiyazi le ndehlelayo, ndabe ndiyabanjwa. First banjwa yam, ndayofika epolice station, ndathola ibheyile ye-500, but zange ndikwazi ufowuna edlaleni ndithi ndibanjiwe, ndandisoyika. Ended up ndizokhutshwa ngala maGrootman noba okay, ndavele khona ndafumana ibheyile, ndahamba ndaye eprison because of zange nditsho the first day ndiyithola, uyabo. So la maGrootman afika the following day sendiyibonile iprison. I think i-intention zabo kwazazi into yoba mandiyibone iprison uba indawo enjani, uyabo. So ndayibona iprison, then the following day baza bazondikhupha. Yaqala ke ngoku izinto utshintsha xa besandondikhupha, uyabo, because bafuna siphinde siyoncinza the very same day ndikhutshwa ngayo. Ndabe ndisithi mna no man andikho grant, I need to bakhe nderest. Kodwa hayi mtshanam suphela busejayivini apha, sakukhupha ejayivini, kaloku asisathandi sikuwe ngoku, uyasityala. Otherwise khupha inyuki yethu esikubhele ngayo ngoku, sayixova apha nayo ngoku nje. And ingaba bandifundise imali uba mayiyatyiwe imali, uzophinde uyoshaya enye ngomso. So imali nami engenayo ezaa nto zoba ndiyayiseyva imali, ndiyidayela away imali, uyabo. So ndaphela ke ngoku la maGrootman ibonakala le way yoncinzwa kwemoto iphushi ngoku, andisazenzeli ngokuthanda, sendiyapusha uba makuyobiwa imoto, like ndiyapusha uba makuyobiwa imoto okokoko, up until I think bahamba baya kwi-heist neempintshi zawo amaGrootman amadala. Then caba bashaya nenyuku phaa kule heist yabo, shayana kwabenyuku kwakho umlo ke ngoku omkhulu. Then ithiwe bhayi kutsho kwabona uba entwana bhekela mani kuthi ngoku, cause ngoku asisasipini kakhulu, siyalwa thina ento zakwenzakala. So bhekela, ndabe kubo ndiphuma ngolaa hlobo and andisaya esikolweni and inyuku ngoku ayingeni. But ingxaki yabaphi, bandazise abantu abanintsi ngoku ndisecani kwabo. Ndadibana nenye igaya eyenza ifraud, uyabo, endandidibene nayo through bona. So ended up ngoku nditshintsha i-department of ukuncinza imoto and senza ifraud. Eyiphi le fraud, amakhanjana kanye phi? No, not amakhanjana, kule IDs, Okay. utshintsha ubuso, uyabo, ubuso kwi-ID uhambe uyovula i-account ngamagama abantu wenza ii-loans and stuff, uyabo. So ndaphela ndingena kulaa game, then ndisekulaa game, then ndadibana nenye imate. Le mate apparently yayifuna i-bank statement, I think ne-payslip for yayikhangela indawo yohlala, but waye-self-employed. So eza proof zifunwa phaa, proof of income and stuff, akanazo because uyathengisa, uyabo. So wayezozifuna phaa, but ndaphela sinokuncosana mana le mate, uyabo. Sade sangathi si-grand, saphela sijola ke samoja. Jola kwethu ngacaba le mate ihlala eNyanga East. So ndangumntu omane siya eNyanga East, kanti le mate nje mihlala phaa eNyanga East, ndingumntu omane siya phaa, yona ineempintshi zaseCrossroad, ne? Iimpintshi zayo zaseCrossroad ezingamatsheri, ama-out wezamedi onke ayaspina. Then abantu ehlala nawo onke ngamajita aspinayo. So kwanyanzeleka into yoba nam ngoku mandithini, mandidwadle phaa kulaa majita kwesaa sikhala. Ndadwadla, ndathi ufika kwam sikhala, ndafika kwesaa sikhala amajita phaa especialize ngehala, house breaking, uyabo. Nam ndayingena le way and I was so excited because i-house breaking ibine-exciting cargoes. Ungena endlini awuzazi ufumana ntoni, sometimes ubuye nejewelary edurayo, sometimes ubuye ubambile. Ndangena, then ended up ndivana nala majita. But uvana kwam nala majita ndathola la majita ngokuba avana namajita aseFilipi. Amajita aseFilipi la avana nawo ngamajita endikhule nawo kuba mna ndikhulela eFilipi, yabo. Ngamajita endikhule nawo, then ended up ndithemba la majita aseFilipi,
more than lawo. more than last crossroad because ezingikhulana ngazo then I ended up ndichinje ezasikhala ke untama namajita asephilippi xa ndifike ephilippi majita asephilippi zii-all rounders kho nto angayenziyo kuphula ishop yomlungu ebusuku money heist shoplifting kubekho ii-games ezapikipokethwa ngamagqibo kushaywa amagqibo akho nto ingenziwayo phaa Yo. so ended up ndijoyine esasikhala like kwenziwa yonke into akulalwa phaa there's a devil spirit phaa kurongo phaa so Yo, ended up ndijoyina la majita so kaba yilaa week ke ngoku ncinzana la majita hayi ke kulapho ke ngoku umntu umane banjwa phume ufumane isentence ye-2 years 3 years uphinde uphume uphinde ungene uphinde uphume yaba yiloo life up until ndade ndabanjwa ke ngoku ndizobanjwa 2019 uyabo ndibanjelwa into eqinileyo then ndahlala eprison for 5 years and some couple of close to 6 years you know because ngihleli from 2019 up until last year go 2024 So before bubanjelwa nje housebreaking. qala bendibanjelwe hayi bendibanjelwe into eziqinileyo like ndiba but bendingazange ndanalayo laa ntlahla yoba ndithi xa mhlawumbi when I'm getting sentence Fumana isigwebo esininzi. biba ngoma-5 years fumanise ukuba ndihlala i-3 years and 4 years ndiphume ngamanye amaxesha I remember it was 2014 ndandigwetywe na for ilentuka ndandigwetyelwe for i-robbery uyabo so ndahlala ndagwetywa 10 years kuloo robbery so ndahlala almost naphaa 5 years and some couple of months ndaphuma so this was the last one because it's whereby I decided this is not me because of I don't know noba like ndikufake na eprison because of iprison the way kungayo in the inside Yeah. the way izinto ezenzeka ngayo phaa it's whereby I decided Ungatouch a little bit. a little bit phaya ngaphakathi you know ezona zinto let me touch nje ezandawo zincinci zandenza nyani ndabe ndiyatshintsha you know 2019 ndiyafika so I was already sendiyinsizwa ndili-26 elikhulu futhi so I was like okay ama ndiphinde nalapha ayitsali izinto zami ezi yonke into yayikhululeka la 2019 fika ngawo 2020 kwaba right man yayipholasi yonke into yami isenzeka ndizama nomane ndifake i-drugs ndithengisa neziyobisi phaa ngaphakathi like although kunzima eprison but I was trying by all means life yami uba mayibe cool phaa ngaphakathi yes azotshintsha izinto uRhruti 2021 buya ecourt fumane a very long date kungoJune fumane idate kaNovember benima like kungoJune ngoku kuthiwa ndiza ecourt ngoNovember sabe ndilapha oko ndiyastressa ndibelieve xa ndifika phakathi edanyani ndiyerhontshini yam ndikhupha ifowuni yam ifowuni mos siyazifihla ndikhupha ifowuni yam okay there's a voice note man efowunini yam endithunyelele ulady ne so ndivulele voice note but hey ayilo ulady lithetha apha man i-voice note ithi uba yho mntanam akekho umuntu okwazi ukuxelela le nto but ke na-choice kuyanyanzeleka uyazi umama wakho usishiyile namhlanje ifowuni bra yavele yatyibilika esandleni ndiyibambe so yazityibilikela iiglasi zaziphumela kwaxhuma amadoda ayihlele kuni ngothi yhu madoda nantsi indoda ilile ingalili indoda ikona engxaki asondela abuza amajita yintoni mfethu kwenzeka ntoni I was like bafethu andiyazi kwenzeka ntoni phaa ngaphandle but laa nto yenzeka phaa ngaphandle ibuhlungu majita andiyazi into lane but sawuphinda ndisithetheni khani ndiyeke ndithi qu kancinci man ndaziquma phantsi kwengubo mamela indlela endakhala ngayo ndakhala ndaziva uba andi-understand ndaphakama phantsi kwezangubo phraa kwabekho amanye amajita atshaya i-main rate yabo ibhaton tshaya i-main rate la majita ndaphakama ndathi kula majita bafethu zange ndatshaya drugs in my whole life ndathi bafethu because ndiyabona into otshaya i-main rate utshaya ankonge mos ogqibalale uyabo omnye ulala isidala uvuka the following day so ndithi bafethu ndicela nditshayise le way because andinokwazi ulala ndinjena ndiyitshaye nditipe but bra ndavuka nangomso ndifuna uphinda ndiyitshaye nditipe kanti iyona ndlela ndingena ngayo kwisiyobisi then I became addicted to i-drugs ndayilibala ne-situation yam amama engekho and stuff ndavele ndaba liphara ndaba seziyobisini ndazitshaya iziyobisi like no one ndaqala uba nengqondo ezimdaka ndaqala uba bhuli
ndabhulisha abantwana ngenxa yento yenomboro, bhulisha abanye abantwana ndibaxuthela into zabo, abanye basuke evisit bafumane into zabo ii-toiletries, fumaniseke ndiyaziphungula ezi toiletries like ndaba ngumntu endingenguye. We understand? Abanye abathengisa iziyobisi aba ndibaxuthela iziyobisi zabo zonke ogqibe ndizithengise ngokwam, ezinye ndizitshaye kum, you know. Ndisenza njalo because of mna ndiphethe amagunya amanintsi kwinomboro, so ndibhulisha abanye abantwana ngolaa hlobo. Ended up ndimane ke yazi abantu baseprison, because eprison uyakwazi uhlala erumini eyi-1 rhoti niba yi-57 in one room, yabo. So bear in mind ke nihlala kuloo room eyi-1, 57 people like day and night nivalelwe phaa like for almost 5 years kulaa room eyi-1, yabo. Niba yi-57, yabo. So fumaniseke uyokheleka ke ngoku xa ubhulisha abanye abantwana, because asazibhulisha abantu abayi-57 uyi-1 baza kokhela. So ndimane ndisokhelwa ke ndicelwe emapoliseni, ndifike amapolisa ndisetshwe, ndibanjwe nee-drugs, ndibanjwe neefowuni, ndibanjwe neemela, ndibethwe bra. Like ndiyava iprison kusithiwa i-prison they are not allowed to assault i-prisoners. No, siya-assaultwa phaa bra, it's clean. Like ubethwa ingathi ungumntana, not even ingathi ungumntana man, ubethwa ingathi uliphare libileyo, like ingathi mob justice, bethwa phaa bra, like ndibethwe ndigxothwe. I remember the time ndibanjwe nee-drugs, the first time ndiqala ubethwa, ndabethwa Grootman phaa, ndabethwa ugqibe ndayovalelwa e-single cell for 30 days. Kwi-single cell whereby apha uvalwa nefestire le ngento yentsimbi, whereby you won't get a light, uyabo, mhlawumbi ngamanzi amabandayo. Like ilife yakho akwenzeki nix, ukutya livulwa kancinci canga unikwe nje ukutya kuphinde kuvalwe. You don't choose what to eat. Sometimes everyday life. Yeah, sometimes xa uyophaka, xa kuyofolwa phaa uyophaka phaa kwikhorido, kunento ozichuzayo sometimes qo andirhalela utyala inantsika mandityele, although ukutya kwaphaa kusnacks konke, but khonto nokulena namhlanje le. So phana xa uphaa you don't choose, they choose for you. Vele bakunike qha, it's either bayixuba yonke laa nto esityeni esiyi-1 bakunike, mixiwe iloo nto, you have to eat, then uzotya loo nto leyo for 30 days in one room, one cell, toilet lapha, yabo, sinki lapha, single bed yakho nantsi apha, yonke into ixinene, awuna-movement, uyabo, valeleke phaya. So hlale phaa for 30 days, then ndaphuma, still ndaphuma ndisafuna utshaya, ndisafuna ubhulisha, ndisafuna ukwenza zonke ezaa nto, up until ndokhelwa ngenye intwana yaseLower, yabetha iBavaria ekuseni, yavuka yalibetha ngephapha eshushu ebusweni. Heyi, thathwe le ntwana ihambe yobuzwa phaa, yobethwa phaa ngamaBavaria eziofisini. Heyi, ithi xa ibuyela lapha ekamereni yam, ithe xa ibuya phaa siyayibona ime phaa eBuckland. Ithi suka abanibethanga abafethu abarhata bandithe nje mani, kho ndibitheni mani, uyabo. Athi amanye amajita besithi uzawungena uzayiphendula uyenzele ntoni, yabisithi le ntwana Dalayiso ekuse bandishaya ngawe phaa. Bazishaya ngam abarhata, ndenzeni? Ebesithi eyi-1 engenzeka le light izikhuphe ngawe ke phana light. Bafethu niyabazi urhata banjani, khanindipakishele niiweyi zam ngonisaya phaa kubo, yabo, because obvious ndizawugxothwa kule kamera, uyabo. So ndipakishele iiweyi zam, nifihle neefowuni zam, yonke into yam majita man, ke ndiyoba-athenda. Groti, ndathi ndiqala ungena kule office, khona enye indawo kuthiwa yi-dark office. Uyazi xa uzongena e-dark office uzokhatywa, ayitsali into yayo. Ndathi ndiqala ungena Grootman e-dark office, ndagalelwa ngamanzi ebusweni. Ndathi ndiqala ukothuka la manzi kwabe kinditripaya apha, ndabetheka ngentloko, ndathi ndizama uphakama, hayi zabe zikume ezibhari. Andibethe ezaa bhari, and phana banesitayile sento yoba bakubethe bakugalele amanzi. Uba la manzi awakaqhumi, awakakabethwa. Funeka igazi libe shushu, xa bekugalela amanzi funeka la manzi aqhume. Heyi, ndibethwe apha ngala majita, ndibethwe ngala majita, ndawa-explain uba ndibethelani. Ended up ndisophuka iingalo zoyi-2, if uyazijonga zigoso zombini iingalo zam, yabo. Bethe ezibhari ndophuka iingalo zoyi-2. Emva koko ndirhuqwe ndinjalo ndiyojulwa e-single cell. Andikaxelelwa uba ndibethelwa ntoni. Ndiyojulwa e-single cell, kuthiwe e-single cell bendihleli for 30 days, suppose ngoku ndihlala i-60 days, but andizunikwa 60 days, ndizawunikwa i-90 days. And then I was like, ndenze ntoni? Kwathiwa I am the commander, ndim okhomandela ntwana kuba sizama thina uqhweshe. Ngelaa xesha leCOVID
sizama thina uqhwesha eprison ndithe mna lantwana mayibethe ibhavaro ngepapa eshushu kenzele kuzoba chaotic sizama indlela yokuxutha izitshixu nendundu and I didn't know anything about that. Yeah. Irhuti ndahlala pha single cell. It's whereby I can say mhlambi that was the day or that was the time my angel came to me, you know, because that inhleli pha ndazibuza ndiziphendula ba how come ba ndibe sisigelekeqe eside sibe sisigelekeqe esikhulu naphakathi eprison. Izinto nandikhula ndizibona ezifilimini man, abantu abavalelwa ekhulukudu kutshixwe zonke igates like ebumnyameni like ndifike njani endiqaqanjelwa zingalo zombini andikwazi nomuva kule bait enditshixelwe like and abakayazi uba ezophukile ingalo zam avalelwa pha the whole night. Ezantlungu zandenza ndizibuze ndiziphendule uba kwakutheni like kule life ndifike njani like kwezintlungu zingaka like ndifikelele njani apha. Whereby yabuya imitshini yam ibuya imitshini yam sendisesibhedlele eVictoria because bazondivulela ekuseni befuna uba ndizofola nabantu abazawubalwa but apparently andikwazi uphakama. Xa bendibamba bayibona uba iingalo zam ziwikhi ingandazisebenzi. Then bandisa hospital yaphakathi then they discovered into yoba ndophukile bandisa eVictoria hospital. Kulapho ndalulama khona ke ndafakwa nesamende yonke into. Then phaya yabuya imitshini. No man, ufika kwam kule life I was trying to impress someone man. Yabo ndanzama uimpress imithi man sendide ndikule ndawo ndikuyo man. No ayikwazi uba njalo. No. Hey, abantu abaninzi bayaphothakala ne Ngenxa yemithi ndiqonda no like andikwazi uba ndilapha. Sabuyela eprison still kusisandobuya kwathiwa I have to finish my 90 days phaya. Then ndavalelwa phaa ndinesamente ndinjalo. Then I finished my 90 days ndaphuma. Uphuma kwam ndaphuma ndingafuni kwanto esisiyobisi ecani kwam. noCharlie lona ebekufake kule way Ndabuya awamfuna nomfuna yena like ndingasenanto enganayo grudge but inomboro inento zaphi because they will question you uba kwenzeka ntoni. So inomboro yamane indiquestion amajita but waxelela inyani uba this guy did this uyabo. So ended up ke ngohlobo lwabo ke bampanisha ngohlobo lwabo but I was not in that room anymore. Ndathathwa ke ndasuka kwezinye sections, you know. So xa ndifika kula section amere umane libhulu but may her soul rest in peace uyabo uDavid de Jager. So uDavid de Jager lo sisi wa prison warder le prison warder libhulu wanibona man mane ndiqaphela uba I'm not the same. I'm too quiet uyabo and them and too quiet soloko into ezingathi zinento ezimbi soloko ndizama uzipholisa soloko ndithetha namajita. And then at first she thought I was pretending kuba ndifuna uba ngathi ndingumuntu ogrand. Then waqalisa umane esithi mna mandibe ngumuntu onesitshixo like mandibe ngumuntu omane evulelwa like ekuseni xa esandofika amabhavaro mandivulelwe nditshaye lapha ezibhaseshini like mandibe loss. The time bekhona mandibe free ndincokola ezifestereni ndiclean uba ndiyaklina kwicorridor like mandibe khona into endibhiziyo mandingasoloko ndivalelekile because unako ukungandithembi ukundoyika because ingathi khona le nto ndiyifihlayo. So bafuna uba ndibe vigilant belapha phambi kwabo bazondibona grand. So xa ndivalelekile abakwazi uni-observa grand. Wandibhaqa mani uba ndithanda uyozivalela egadini bebhizi zii-plants like you know ii-plants sometimes ziyakwazi ube vele zifike kuyo ingathi ngabantu man uncokole nazo like kube ngathi une-conversation uzicecesha nokukhula kwazo like uzitreat njengabantwana bakho zibe grand. So ndaba nala bond nee-plants uyabo. So ndaright ngolaa hlobo. Wade wandibiza ne-ofisini the other day wathi ndiyakubona mani ingathi utshintshile awusenguwanga. Ndamcacisela uba what happened and nyhani I'm trying to become a better person because andisayifuni la life anymore. La sister yandibonisa ilantuka yayo suba ikhathekile so it was like uthi yena wayezame ucommit suicide because of yena wayekwimoto yena wayesele enxilile waqhuba imoto enqandwa but ekhwelise umntanakhe plus nomamakhe. So wawele irobhothi zibomvu apparently accident but umamakhe nomntanakhe basoleka kula accident yena wasurvive
uyabo. So she felt like ngathi nguye i-reason, nguye owenzelani, ngathi nguye obulela umama wakhe, nguye obulela incosi yakhe. So wana la way up until wathi wazama ukucommit suicide, but waphinda wabuya wangumuntu yonke laa nto wahamba ii-programs. So wayezama uniconsola, ezama at the very same time unimotivator, you know, but imotivation yakhe asebenza kum, you know. Then ndapreseka namba hayi man mandiphume kule way, but dina laa question yonto ba abantu abaninzi bathi akuphumeki emajiteni, uphuma ngethambo. Ndaneskeleme esithi mna mandiyeke uthetha namajita while ndiselapha, mandizidistance kancinci ngoku ndisaselapha. Ndazidistance ndaqala ungawafowuneli amajita amaninzi, ndanqaba emajiteni amaninzi, andazazi iindaba zamajita, andayazi uba kwenzeka ntoni emajiteni. Now nabo baqala ungayazi life yam uba kwenzeka ntoni, and amajita no abazoyiva after a month ndiphumile uba ndiphumile. And still xa ndidibana nabo ndibinancoko nabo kakhulu, ngu-1 2 ndiswaye bade bandibhaqa nabo uba this guy is no longer part of us, but babe bendibona uba andiphumanga kubo ngandlela imdaka. You understand? Up until ndawabeka apha ndafika besemithingini, I think noba kwakuplanwe round, uyabo. Fika besemithingini ndawaxelela bafo bethu ndizibeke phantsi mani mna iindaba, and I so wish majita engaske sikhululaneni grand, sisezimbini nje sisengamajita sonke, but mna ispan asoze ndiphinde ndiphakame ndihambe ndiye espanini, uyabo. So bafethu I so wish we can be on good terms. Amajita aphakamisha hayi thumbs up for wethu akushonex, uyabo. Anyway ubunzima suka kubo siyabanderstand, hayi akushonex. Kodwa ke uzuyazi uba iminyango ihlala ivulekile, nanini na ufuna uphinde uzothesha uzawufika sikhona, uyabo. Bazorealize uba now I won't be doing this thing anymore xa ndiqala uba ke ngoku ndi-create i-content. Uba ndisithi I regret the first day ndiqala udibana ne-life yobugintsa. Then I told the whole story, we understand, up until the end. Then ke ngoku I started motivating ilight ezincinci. Guys, that is not life. Sisuka phaa thina, we are lucky enough that thina siyakwazi ubalisa izitori zethu. Kukho abangani bethu nabo abangakwazi ubalisa izitori zabo ezibaliswa ngabanye abantu because they are no longer with us ngenxa yala life. So ndizama umotivate ngezintwana up until ndade ndazibuyisa, ndade ndazongena ke ngoku kule ndawo ndiyithandayo yomculo. And also ne-acting ke ngoku. Let's talk about that one, because I'm sure people will comment on this episode wazathi we need this guy back to tell us more ke ngoku, yabo, ngezinto because there's a lot enofundisa phaa kwinto zaseprison and ntoni, but sifuna uthetha for now, besifuna nje uveza yona, then siye nasemculweni, siye kwizinto zenzayo currently. So now that's so touchile indaba yomculo. So after sobuyile ke ngoku uzobona nini into ba I think now mandiqalisa ucula, ndizacula lo mculo onje. Motivatewa yintoni? Okay, mna okokuqala mandibeke so, okokuqala mna my passion is to become an actor. Eyona nto ndiyithandayo i-acting more than like umculo, like ndiyithanda acting. So ndabuya ndizixelele uba I'm gonna fight for i-acting kuyo yonke into eyenzeka, but there is this one day ndidibana nabanye abafana basengingqini yam, yabo, and ngabafana abancinci. Oyi-one ubrother wakho omdala. So ndiyadlula ndiyobona impintsha yam yakudala. So xa ndingena apha, xa ndifika there's a PC apha in front of his boys, and then zenza i-beat. Yabo, they are doing amapiano beat, but they are so good kule nto bayenzayo, but they are not taking it serious. Bayayenza nje benza lo beat and then bayiyeke phakathi, but you can see ba naxa becula hey bayayifila le nto yabo, but they don't record le nto, bacula nje baya freestyle, bathina ogqiba bayiyeke apho loo nto bamba utshaya intsango zabo bangakhathali. They are just doing laa nto nje for fun. Ndithi mna guys, le intswembu le nto niyenzayo, but ingaske niqinise isandla, zange bandithathe serious. Ndithi bafethu, I grew up ki-hip hop. You know, I was like doing hip hop dala back in the days, sihamba kumagugulethu abo noma 3 months cup, okay, abo Pizzo namanye amajita amaninzi, abo Flappers, like amajita amaninzi sisonke phaa sihambe e-sport complex egugulethu kweza sessions, kweza jam sessions, yabo. So I was doing hip hop dala. So ndizothi kula majita no, ndiyawazi umculo, uyabo. Ithini majita siyenzeni le way,
hayi Dalizo sinayo ne-mic apha ntoni. Ndahamba ndayothenga i-mic the same day. Ndahamba ndayothenga i-mic, ndabuya ndabeka i-mic, ndathi connect i-mic. Ndathi bafethu nantsi ingoma izawuphuma, wena bhala uthi, wena zama ubhala uthi, wena zama ubhala uthi. Efumaniseke kunzima ubhala, gave them lyrics, masike sizameni ukuthi, wena zama ukuthi, wena zama. Then sathi sisayenza loo nto, then sayirekhoda, then it became a song. Became a song. Then that guys, we need to look for someone ozosimasterishela le ngoma. And then Lalight yathi, no man, Dalizo, we can always check these things online. Sijonge na ku-YouTube videos, how to master the thing and don't. Okay, let's do it. Check it na kwi-AIs. Did okay, let's do it. Yeah, siyenze, songeni we siyenze. And then the song became a real song. You Wow. know? And then I don't want to lie, yaveske yanakuthi sathi xa siqala uyidlala singekayikhuphi, even that song ayikekaphumi nangoku, izophuma ngoku nge-28 of this month, yabo. The first song sayenza, hey, xa siqala uyivisa abantu elokishini, hey, abantu they were like so excited ba this could be a hit song, guys. Imnandi le ngoma. Guys, push it. So whereby nam push it on bafethu, let's do this thing. Sambit. And then saying more songs, more songs. So I mean, like not say 7 up to 12 songs. Yeah, but in a period of 6 months. 6 months. Wow. This is up to 12 songs. Yeah, but so that is how ndingene ngayo, and I fell in love with the music. Yeah, Wow. Piano music. Amapiano music now. I-rap ecaleni. I-rap ecaleni, but ama-piano music. Yazi uPhizo uthini kum ngenye imini? Ndithi kuPhizo, imfethu, no man, ndiyarhalela uke ndibuye kwi-hip hop. Yabo, athi Liza usenazo i-lines, then ndamflowela something, ndamthumelela. Yandiscourage le out. Uthi kum, mamela Jayam, kothatha ilight ezincinci mani uzifundise. Ibe zizo ezenza lento, not wena umdala. Kona I mean, athi njani, Phizo like, now umdala mfethu and you are doing the same thing. How can you say manje umdala mfethu? Okay, but it's fine, yabo, akungxaki mfethu. Then ndaqona ngoku I'm falling in love with amapiano music, then ndapusha kuwo. And we are really pushing. Bro. Yeah, Really. but what I like about the pizza, sometimes ayayithetha iyari axelela le ayikalungi. I heard another artist abisithi yo ndandibhatele imali but uphiza athi ayiyo leyo akangawo abantu bathi hayi ayisho yonke into igrand ayisho much akaqhathi. Yeah, so long so uqalile apha ke ngoku kulomculo ke ngoku mhlambe zeziphi izinto osozibonayo ba okay mhlambe ziyaqhubekeka nalo mculo, like i-performance, i-gigs, indawo ke waperforma kuzo okanye mhlambe anika performi? Okay, Grootman sisebatsha kulomculo, but you know, so far sike sa performa, but siperforma only kwezi events zefumaniseka uba zenziwa zezi organizations ze-community upliftments, uyazibona Okay. As a free entry ntoni. Free entry okanye kwenziwa mhlambi lo donation ithile, they are trying to raise some fund, benze fundraising, you know. So siyoperforma nje just for free pa, because we are still trying uba abantu mabasiqaphele uba guys we are here, guys we are doing this thing. So we asikakabi nayo the major gig, I understand uba now sikhona siyayenza lewi, asikakafikeleli kwela nqanaba. And kudala sizama uba at least guys these well-known artists can recognize bafethu basikhona and we are doing this, and by the looks on TikTok, like abantu they enjoy our music, you know, they really enjoy our music, yabo. Yeah, so yeah. So but ingathi uyayenza ne artist management nayo? The artist management, yes. Yeah, khawutsho ngawungene kuyo iqhuba njani yona? Zeziphi artists olantukayo ozimanajayo kwangoku? Okay, the managed artist go by the name Nandos, yeah? And then the artist goes by the name Laz and also Omega, which is as artist in the sebenza nazo, is in the pheka nazo umculo oyi-one. Those are the only artists that I manage. You understand? Yeah, and it's sisaqhuba kahle.
akabi khondo zifana asikaka collaborate nabanye abantu. There's only one artist esasicollaborate nayo Vocal X. Apparently now he's from a Philippi, but he's a good singer though. But Ubizi, he's a DJ. So most of the time usoloko edlala. So sometimes ixesha le studio akabinalo, you know. So yeah. So if ungatsho ngoku, what do you need, like mhlambe, like maybe if someone is watching le Lantalk le interview mhlambe aqomba okay, ndisimamele istory sika Grootman mhlambe nandi ngakwazi unceda pha xa unotsho wena ba mhlambe ntoni mhlambe incedo olantokayo olidingayo ngoku. Okay, Grootman olona ncedo lolidingali likhulu kodwa man, ndingafane nditsho because you know istudio ezi besisebenzisa, because apparently la nansika la PC sasiqale ngayo nalamajita yonke la equipment apparently engeyoyazo ezintwana. So umnikazi wayo wabuye Eastern Cape wayithatha, then we were using istudio sase Art Center, khona ePhilippi Art Center, so besebenzisa istudio sapha. But now i-PCs zapha besizisebenzisa zenza umsebenzi omninzi because la PC I found out ba yenza admin yaphayana, plus it's a personal PC komnye umuntu, and then plus iyasebenzisa nase studio, and then kubekho nendwana ke ngokuzapha uyabo that are doing hip hop and also nomnye umculo. So amaxesha ayaklatshana sikwazi usebenza. You understand? So sisebenza nzima. That's why ngoku after sazama ukwenza up to 12 songs, now ngoku sistakile sakwazi umove because intwana zami zi fresh, they don't mind doing umculo every day, they don't mind. Ingaske zona solo zihlele studio ziyabheka, you know. So ngoku eyona nto betha is the equipment bra. Equipment esibethayo. We don't even have the PC to start the thing, like a PC and the speakers to start the thing. We only left with the keyboard and the mic, you know. Yeah. Yeah, so if you are watching this episode, like you are watching le Lantalk le interview and nayo mhlambe into onganceda ngayo, yayiva nayo Grootman nayo isuke ebunzimeni and then ibuya back, and then now into ayenzayo ngokuzama ukwenza utshintsho elokishini, uqale ngotshintsha yena, now ufuna utshintsha abanye onyana bangabasangena kule nto ngoba qho every day eCape Town kuyavakala bangaba kusweleka abantu and basweleka babulawa zilight ezincinci ngabantwana abasebancinci kakhulu. So Grootman inento inintsi into ayizamayo, uzama unceda abantu. So nabani na mhlambe nomdla ukuthi mhlambe aphosa lonto afuna uyiphosa kuye ke Grootman, izandla zakhe zivuliwe noba into na eyona nto abayifunayo, bafuna istudio sokuthi sikwazi bana ngaba zonke ezilight ezi zisebenze, because sizaw end up ezilight zingabinayo umdla ukuza kwindawo ezingazusebenza kuyo kungekho lento bayifuna uyisebenzisa. Yayiqonda mosi i-energy yabantwana xa befika bangayifumani into bayifunayo bazawujonga ezinye izinto, which is lento Grootman azama uyenza, uzama upreventa loo nto leyo ingenzeki, prevent i-crime. Kanti xa uprevent i-crime awenzi ngahlobo eliyi-one uba ume phani mhlawumbi nigade awutsotsi kwathini. Le ndlela yenza Grootman intle kakhulu. So ndicela Grootman sisukele we andazi noba mhlambe because I want people to comment babone ba sithini sibuye back now, because there's a lot oyenzayo even ku TikTok, yabona umsebenzi wawo umhle, because we were checking iLantalk biography zonke izinto zakho, like ngiyabe sixesha usendile sikusearcha sijonga izinhle into zenzayo phayana, motivation speaking phayana, it's a lot ne story time, yeah, let's story time zakho phayana ezimnandi kakhulu. Qhubeke nangazo Grootman, ungayeki, yabona ninzi into yenzayo iyatshintsha. So mandenze so is it anything ikhona nje into mhlambe before sivala mhlambe aqomba uyafuna ukuyidlulisa ebantwini, because ndifuna abantu bake bayibe ngabo bakhomentayo bathi we want him back, nazi question esinazo for yena, nazi ezinye izinto bani nayo imibuzo mhlambe ingabe khona into esikhanya siyithathe obuhalelwe nje siyithathe nje only namhlanje. Okay, mandithi collaboration Grootman, you know, namanye amajita, especially i-artists ezalapha eCape Town and the underground artists, you know, because ndibukela amajita amaninzi yabo bayazama uba especially kula majita hip hop, they are trying all the best into ba iCape Town yethu mayidivele,
like mighty ivele naye ezintweni uba we've got the talent, we are doing this, you understand. Nginabukela inkosi zamandebele like baya collaborate like nezinye underground artists, but uyabona ba they are trying all like they are using their power uba maybe Cape Town iyavela, you know. So nathi would like to collaborate with other artists ezikhoyo like up around the Cape Town, yabo. Umzekelo benginabhalela uBig Xhosa because benginambona there's some few songs, mapiano songs ebeke wazenza. So I was like, okay, this guy, we can collaborate on something, even on one song. Just nje uba sizama ukwenza la bond singamakapa uba guys, we are here. Even if could talk collaborate music videos, you won't collaborate on my song, but you are doing music video. You are all guys there. Like Spawn is Unkosi Amandebele, Machasa, everyone. Like Parallel Art, like everyone. Like we are Abo Amakhotman Utapache, like everyone all up Cape Town that is doing art. At least so we need to eyona ndingamandla sifunayo I support yabo. Plus namanye amachita komabhaya. Yazi ngenacinga imagine iPhone cula amapiano, no, like I was like, okay, this guy, because the moment umculo wakhe, then I was like, this guy can do it. Like imagine ngena kwipiano shaya abaqoqo bakhe shaya abaqoqo. I was like, okay, this guy, I so wish I can collaborate namachita manje that energy. Yabo, he's too energetic like Grootman. So I wish like ngatibana na Grootman manje that can teach me more about music. Sizo push as hard as we can, you know. So la. No, danke Grootman, ingayeki manje pushe kakhulu. Mhlambe xa abantu befuna ukukhangela bangakufumana phi ku social media kuzo zonke. Okay, ndimkhulu kakhulu kwelicala lika TikTok, ne. Ndimkhulu kwelicala lika TikTok. It's Lizo_Hangana. TikTok, and then also on Facebook you can only get Lizo Hangana. There's no underscore there on Facebook, and also on Instagram it's Lizo_Hangana, and on YouTube as well it's Lizo_Hangana. I think in the lab now go Twitch and can go Twitch. Someone advised me about the Twitch. You get me on Twitch and then go Lizo_Hangana. So therefore maneka gap. And also enye into motivational speaking. Motivational speaking doesn't motivations nasezikolweni, you know, bakhona principal abake banfonele because bayibona kwibhaye yami ku social media inamba yami banfonele, we will need you to do this, then I'll go yenze motivational speaking. And also kwezandaba ze funeral voice overs, I'm also there, you know. If ufuna just nje speech esinice for umuntu wakho ozamngcwaba, then I can do it for you. Omnye ufuna ndimfundele obituary, you know, I also do those things, you know. Just DM me on any social media. But kuzo zonke social media platforms, my number is always there. All right. Thank you so much, Grootman. I'm the bulela ngethuba siphelo wena man. Sure. Danko Grootman. Okay, danko. Sure, safe. Welcome to the biggest podcast in the world. Yeah. Me say dive into the rhythm, feel the new wave vibe. Yeah. Where fresh thoughts and voices come alive. Yeah. From deep conversations to the latest trends. Yeah. Won't you join us on this journey where the wave never ends? It's inspirational, yeah, educational, conversational, and intellectually. The gold and the best in the game, yeah. Tell me how you catching the wave, yeah. It's a new wave, yeah. It's a new wave. It's inspirationally, educationally, conversationally, and intellectually. The best and the gold in the game, yeah. Tell me how you catching the wave, yeah. It's a new wave, yeah. Catch a new wave, yeah.